Saluton al ĉiuj, jen Ivo Dio, via Dio. Hodiaŭ mi devas diskuti kun vi tre seriozan temon. Mi scias, ke mi prezentis ĉi tiun temon antaŭ pluraj jaroj, sed ĉi-foje mi vere devas prezenti ĝin. Do, la pasinta filmo ne estas tiel serioza, do bonvolu trakti ĉi tiun filmon pli serioze, ĉar ĝi ja estas serioza temo. Do, dum la pasintaj jaroj, la edzino kaj mi multe pripensis, ĉu havi bebon aŭ ne. Kaj frue en la pasinta jaro, vere mi estis en tiu stato, kiam mi pensas: "Jes, mi devas havi bebon, mi bezonas bebon." Sed je tiu stato, tiu tempo, mia edzino estis en tiu stato, kie ĝi vere volas ne havi bebon. Sed niaj emoj por havi bebon ŝanĝiĝas kvazaŭ ondoj dum la jaroj, kaj estas momentoj, kiam mi vere volas, kaj momentoj, kiam la edzino pensas, ke ĝi volas, sed ni neniam vere estas en tiu sama pensmaniero samtempe, kaj dum la pasinta jaro mi komencis labori plentempe kun infanoj, ĉar mi estas instruisto de la angla, do mi instruas la anglan al ĉinoj en Ĉinio, do mi nun esence pasigas multe da mia tempo kun infanoj el Ĉinio. Kaj tio, mi supozas, tio malmultigas mian deziron, malaltigas mian deziron por havi bebon, ĉar mi nun estas ĉirkaŭ infanoj preskaŭ ĉiumomente, kaj mi tre ĝuas tiun tempon, sed tiu estas nur la tempo, kiam mi devas paroli kun ili, mi ne devas fari la aliajn aferojn, ekzemple purigi, prizorgi, kaj tiajn aferojn, kaj honeste, mi komencas kredi, ke mi ne estus tiel bona paĉjo, eĉ se mi volus havi bebon, ĉar mi ne estas ege pura homo, mi estas iom pigra, kaj ofte mi simple volas sidi en la lito, spekti la televidilon kaj fari nenion. Do mi komencas pensi, ke eble mi ne estus bona paĉjo, sed samtempe mi vere devas decidi pri tio, kion mi volas fari pri la estonteco, ĉar mi kaj la edzino nun estas je tiu aĝo, kie ni devas decidi, ĉar poste tempo mem decidos por ni. Do mi honeste ne scias, kion fari pri ĉi tio. Do kompreneble mi jam parolis kun la gepatroj, kaj ili diris: "Jes, havu bebon, necesas." Kaj ĝi parolis kun siaj gepatroj, kaj ili diris same. Sed tiam ni parolis kun niaj amikoj, ĉar ĉirkaŭ duono de niaj amikoj havas bebojn, kaj ĉirkaŭ duono ne havas bebojn. Kaj honeste, ni ankoraŭ ne scias, kion ni volas fari, ĉar estas kompreneble niaj amikoj, kiuj havas bebojn, ili ne dirus al ni: "Ho, estas la plej malbona decido de nia vivo", ĉar ili jam faris la decidon kaj honeste ne volas honeste paroli, se ĝi ne estus tiel bona, kiel ili prezentas. Mi aŭdis, ke homoj ofte faras tion. Do mi volas aŭdi de la interreto, de vi, miaj spektantoj, precipe de tiuj, kiuj jam havas infanojn, kiel vi venis al via decido? Ĉu vi faris ion specialan? Ĉu vi jam troviĝis en ĉi tiu ĥaosa situacio de tohuvabohuo? Mi ne scias. Mia menso estas iom en kaĉo nun, kaj mi vere ne scias, kion fari pri la estonteco. Mi ja ŝatas infanojn, mi instruas ilin ĉiutage, mi tre ŝatas fari tion, sed samtempe mi ne ŝatas la ideon, ke mi estus kvazaŭ kaptita de la situacio de la bebo kaj la infano kaj la adoleskanto dum 18 jaroj aŭ des pli, ĉar ekzemple miaj gefratoj ankoraŭ estas hejme kaj ili havas pli ol 25 jarojn, do mi ne volas troviĝi en tiu situacio, sed vere mi devas fari decidon. Kaj mi nun volas aŭdi viajn konsilojn. Kion vi opinias pri ĉi tiu situacio? Do mi kaj la edzino, ni ne vere scias. Kelkajn fojojn, jes, ni volas, kelkajn fojojn, ne, ni ne volas. Ni jam faris tion, ke ni iris al la domoj de niaj amikoj kaj ludis kun ties beboj, kaj ludis kun ties infanoj. Mia edzino eltrovis, ke ĝi ne ŝatas ludi kun infanoj, sed mi eltrovis, ke mi tre ŝatas ludi kun infanoj. Sed samtempe mi ne volas purigi. Samtempe mi ne volas prizorgi la formularojn por la lernejo kaj tiajn aferojn. Do, mi ne scias. Do, se vi ŝatis ĉi tiun filmeton kaj ne havas konsilon, bone. Ŝatu la filmon, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon, se vi ankoraŭ ne abonis. Ho, kaj unu lastan aferon. En la priskribo de ĉi tiu filmeto estas ligilo al mia nova ĉina kanalo. Jes, mi parolas ĉine. almenaŭ mi iomete parolas ĉine. Do se vi volas aŭskulti min paroli ĉine kaj, mi ne scias, ankaŭ vi volas lerni, iru al tiu kanalo, estos ligilo en la priskribo. Do tio estas ĉio, mi ne minacos vin ĉi-foje, ĉar mi volas havi vian honestan konsilon. Ĝis!